como que hay un bosque cerca. Bueno, no es cerca, es lejos. Tendremos que ir en avión. Sí. Espera, ¿piensas ir? Sí. ¿En un bosque y aparte con un monstruo? Sí, dice. Así que no me da para nada, amigo. Me da más risa. ¿Por qué te da risa? Es que no lo veo tenebroso. Vamos. Bueno, Yo no creo en las noticias. yo Vamos. sí lo creo, no quiero ir. Bueno, tendremos chao. que ir, ya. Sí, Ya, no me quiero quedar sola aquí. Vamos. Bueno, ahora vamos a ir al aeropuerto. Son las 6:43 AM, perfecto. Tenemos que ir. Ya están llegando. Sí, ya vamos a ir. Vamos. Acá estamos ya. Entonces, ahora nos vamos al aeropuerto. Me encantó, de verdad. Ahí está. Me vamos a poner acá. Sí. Ok, hemos llegado. Está raro el bosque, la verdad. Sí. Bueno, lo bueno. Mira, Quítala, encerra. tengo una cámara. ¿Grabemos? Espera, yo grabo. ¿Trajiste linterna? Yo no traje. Ya me olvidé. No tengo. Sí, tengo la linterna. Espérate, la paso. No, creo que no tengo linterna. Qué mal. Yo tampoco. Bueno, tendremos que pasar todo el tiempo. Ok, estamos grabando en vivo. Vamos a ir a buscarlo. Yo traigo, a ver si pasa. ¿Cuál es la Yo traigo un coso. Una casa. No esperé que haya una casa en medio bosque. Perdón, no me esperé. Espero que no nos salte como un screamer. ¿Te lo esperas? Me está diciendo, no quiero. Ok. No marches. Bueno, ¿Me vi algo? Soy yo. Tú. Espera, no nos sabremos mucho. ¿Estamos perdidos? Estamos Vamos, perdidos. sigamos una... Mi mamá debe estar llorando y todo, güey. Ayúdenos. En serio, estamos perdidos nomás porque como el video tenemos que estar sonrientes. Si ven este video es que ya estamos muertas. Ok, encontramos... Bueno, él estaba perdido y ahora lo encontramos. Sí. No hay que se perdió. separarnos. Yo tengo el radiador. Ya. Yo tengo botiquín. La Lili. ¿Qué se escucha así? Ella tiene la cámara. Voy a sacar fotos y todo para Oye, ven. pruebas. ¿Eh? ¿Qué es ese ruido? Está matando. ¿Está acá? ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? Respondí, soy Jesucristo. ¡Ah! ¿Qué es eso? Hijo. ¡Híjole! Hijo de la chuchinga. ¡No mal! ¡Ah! ¿Qué es eso? Oye, te voy a matar con... ¡Corre! Aquí podemos ver un acto de vandalismo. Me desmayé. Me desmayé. ¿Qué pasó? Bueno, este fue el final del video. Al final todos morimos. Espero que te haya gustado. Suscríbete, activa la campanita, dale like, comenta si te gustó el video. Créditos en la descripción del video. Bye.